Ирина Никитина, Спартак Лариона. Ирина Спартак Улох, актерской хачисаларын бартын үнкюге тутпута олус ичуге дяханывын. Оно Джулир Сюэвит бастатан туран карвип улохтах. Вячеслав. Так, ну, мне очень-очень понравились элементы, которые связаны с киками. То есть видно было, что ребята, ну, скорее всего, очень много в этом практиковались. Вот, поэтому проделан очень большой труд, очень большая работа. Ну, а актерские способности Спартака — это просто вообще, конечно. Спасибо. Забыла. Это был Юнеркалюна театр, театр, говорю, сюда он это был. Чубай артистка, кальбит, демете, театр, был артистка, органика, дембар был, тахте. Органика, дембу, элита, атага, сирея, мимиката, да, и струга. Барта, бир был лагана, бир сит меня ханчар был лагана, артист, сюда хочу Буманник дуктан нах номере умкуленка дурер. Умку да бол батар драма спектакль да болдун. Ола бара бол лана бу Спартак спектакль кани тен калдинди билиги. Хандык спектакль болле. И наче агда буманник турдукте спектакль кадрам баран ола хатан урал буманник тахтадем бу бат. Махтал Салгы Дмитрий. Джейт мир тургам батем пала умку. Вот вы держали, да? Онда бук артистар болан биле образ кыт нахачу иккен. Спартак гарэ буатах, Ирина Мияхирян караган, бу крупным планом телевизоргетин нахакастыры була. Онда болла бу Спартак хине тях ки хатап хам онур кепчикетик тугунан. Тем патын тутан күлюр, комбинациялар хине сложна хос комбинациялары онны синхронна урагот. Бүті хэр харахуула хам батманы көр бүтін егін үшігей бағай. Артистичный образ бар, Үнкүгі мәхан абар чоғыл образ, онына адушы үнкілі әйт. Молодец. Жүлесі ға мақтал, салғы әйтіне Аленаға атарым. Ирина оны Спартак, наға чүгідік үнкілі әйтілер, көчік тағаны із туғаларыптан ұлық бартын берен тұрын үнкілі әйтілер, әйті Дмитрий Белейті әбіттегер, әмейі дағатын әдемеді, Тухаты біле, әйті нағарды жи қолы бұры тух жән, әттәқ та болдыр көрді қан ағады чіп чекетек үнкілдер әбітеді. Сәп, өте ғарды лебен наға шүгі үнкіл болан тағыста, мен көрді қпыны туықта алға сұйғатық сұвата, онлықта. Антон Бдегер, мен бір фаворитка қырытық сұстым. Ага, барта, так, шүгей. Қан ұсықты әкеткентен келдің? Камен шәстеген. Бұл қоды Жа, онтын, Спартагы бігігі барыдағаны түкірәшілер білені олар-олдарды Айхал дейінгені, бігіға жолтаға, Эрхан, жолтаға сериал бұтығар оңян ұттан жа бұлағы ұлбытын, түхіліғы сүреғын олар бұта болой. Оны ұтты білеген артысыр бұғытына болбаққа кені үнкі үхіт бұғытына мәбә әтін ға чүді көрдірі жар. Жа бұ үнкі үтін таларғытығар, әйті барат әлілер бары маңын үккен тол күйді бұд, күттіға өттелілер әхе құтты қайтаға үйтіғады. Бұйға әттін, бастан мен таңғы пірділгі айда өтім. Аға, өлі өтім, ано... Нағыр қынжи. Үлтші жайф үнкілі қадем ол бұда. Аға, ұнаттын үккен үнкілің көрім бұрын мұта өлі өпіт. Бастар әті бұйға ритмудығар, дәрі Олы қыдар бастарғы тағай жен, нар үнкілігі жағын бұғыла Спартак? Атын, артист кейбігін әттің бір спектакілерге ең үнкілігін қамдан ағанын бір бұ. Олы әттің қырдығы мен бағы бұты. Спартака бәдігер кене қадары жайып бұдан бастар. Кене бұдан шөйтік ұлынар жайыпы. Даже мегдар жөйтік үнкілерде күдік. Атын, өрін әтші Без лишних слов. Оттан Спартак ордук тоқа ырғатағаны? О, меға ұты ырғатар бар осынын тоқ тек қағы. Білі комбинациялары ғыразы білі ұлынан еспеппін. О, ұнығарды қайы өнділі. А, Спартак бұлана тоқ. Нар музыканы істерхап, шиота ақпат музыканы қайдақ жүрсі дұрынан үнкілеркене. Аға, онына больше білі образ кәкиратыр. Қарқи детальдарығын бұртын бәді барын повторайдыр. Бұлтар бағар күдірі де көрдік. Оны актерскі мастерство ғамен қаз занятия айынар мастер-класалар көрдік бұн. Кеніне көрі-көрі
Работаем. Ага, бебе, а ты мадык ситерсен берер кондук. Ага. Йоттон, эхиякатум бокыт тахаджаргытыгар мақтана бұд, онынтон эхеге ғылжачылар гыт, эхеге тұскултыгар олог хүрэхтейн бэрдын кем айжарай? Тон бейға жондар бұд бұдта. Жондар бұд. Чугас товарыстар бұд. Ага, онны бирдік дулақтар бұд бары ғайжаға хечалар. Лухан Мақтал. Бәрі Мақтал. Ага, бәйім дүй дулақтар бар. Аммаға мәндеге пүрбепін дердібін. Оннатын Мақтал мұнды көлешкі өрбіті. Жәретон оны білеген көрі өқпіт. Әйге үнкі күтін жүрлер сөбе нұхачы көйтек отан санатын әппіті. Білеген балларын істеқпіт Айхал. Я думаю, что ребята сегодня выложились на 5 баллов, и сегодня это было видно. Дмитрий. И кюхюс, он без колос кидбит, СМХ-нан кидде. Эхэгэ тугатил кидбитэйджа? Тон бейгэ бүйл жачыларга барларгарий улахан мақтал. Эхэ бар болангыт, манлык бейстеет. Эхэ бар болангыт, бей манлык халлан үмкүрюхи жауртеха. Отын, мен барата бейс болуен чейнэ дэвэн хав, кэдэс бэтагам. Тога жетер, мен нахагар хандыгылымдан бұл байлнай, бэйм байлнайнан әдді жарықтамадах боламын. Олэхэн, отын, баратын оңар бұппыт, мэнэ халбадық чекмарым. Джамала жастар, эхэка, эникетін сетихилерері бағарабыд. Мақтан.